ade nak dibeli. Mengawai, mengawai, mengawi, mengawi. Jangan-jangan kucing ini manggil aku. Oi. Oi. Sehat, Bi? Sehat. Nyari apo kito? Toke apo babu ni? Wah, toke dong. Asing bae. Iya, tempat duduk ni toke, cuman singok lain cak babu. Ngaruh, ngaruh ya, ngaruh. Iya, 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 iya. Hah? Ado yang biso dibantu ni? Aku bingung jugo, Marian. Nak beli apo lah? TV lah ado. Ado. Kipas angin ado. Terus, AC ni lah. Ado galo. 10 PK ado galo. Kulkas lah ado. Ado. Mesin cuci lah ado. Ayo, lalu? Lah ado galo. Ado kayaknyo. Cuman aku tu cak ado yang mengawi-ngawi cak. Ado yang mengawi-ngawi? Heeh, nak belanjo ni apo lah nak beli ke? Masuk. Apo kareno aku ni banyak duit itu kali ye? Iya, kan tahu kayo lah. Pokoknyo masuk bae, oh, pokoknyo masuk bae. Tahu nak beli apo? Jangan nak jadi lah. Itu bayar masak nasi tak boleh? Nah, nak nasi itu tu. Oh, jadi nyucuk ke pakai listrik? Oh iyo, tinggal njuk banyu sesuai takaran dah, jadilah itu. Berapo itu? Hah? 300 ribu. Nah, pendek macamnyo, iyo. Sikok apo duo? Sikok bae. Sikok, aku jarang jugo masak di rumah. Oi, dak nawar lagi, eh? Iyo, duit banyak jugo, Maria. Kayo. Oh, kayo. Nah, laju lah, nah. Nah, berapo ni hargonyo? Hah? 300. 300, eh? 300. Langsung, eh? Nah. Ah, sip, mantap. Oh, lamo ni, kan. Rai ku ni lah, tepak dengan duit ni. Aku pula nak nanyo, Bi. Nah. Foto patung ni apo dio artinyo? Untuk manggil pelanggan. Oh, jadi fungsinyo ni untuk manggil pelanggan? Iyo. Termasuk laku raso tu. Jadi terpengaruh, eh? Jadi terpengaruh. Oh, apo nak? Macam mengawi-ngawi cak, cak Maria. Ngawi-ngawi. Itulah fungsinya, ya. Oh, di bahasa Minang feng shui. Feng shui, ya. Masuk, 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 belanja, belanja. Belanja, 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 belanja. Oh, bagus itu, eh. Nah. Nah. Kau diputer itu ngapo? Tadi kan ujinyo fungsinyo ini untuk memanggil. Nah. Kembali ke, kalau beduit aku pacak balik.